Baliak lo kulik manih den ko. Mungkin rabah, mungkin lah 2 hari atau 3 hari, mungkin lah payah mangubak. Mangubak ikua jo lah 3 jam dari tadi, ndak juo sudah-sudah. Singgah den ka dangau si Bujang main dulu kan? Hah? Langsuang ka ladang ajo, maleh lo den. Sajak patang ni suruah anak den maambiak ikua ko deh. Hah? Ndak juo dikubak-kubak. Heran den caliak anak den tu, asa disuruah ndak ado nan namuah langsuang ajo lo. Iyo beko Buyuang ambiak, beko Buyuang ambiak. Ko mode ko ah. Baliak lah payah mangubak. Beko tibo di pitih kancang anak den tu doh. Lai didanga, oh, Buyuang tu gaya. Nah, tu lai ado. Amak ah. Tek, Tek. Woi, anggi rumah Wan. Manga Tek tu? Manga den nampak dek ang ko, ha? Sudah makan atau manga den nampak dek ang ko? Batanyo jo ang lai. Nah, den kiro nan salah tanyo mah. Lah jaleh inyo sadang mangubak den, den tanyo lo mah, manga inyo. Ah, ado Buyuang, Tek? Aja nan tanyo jo Buyuang tu lai takama-kama, ndak tahu den. Ndak ado den mangkabaloan dari tadi doh. Ha, batanyo Buyuang jo ang samo den lai. Baa dek mode tu Etek ko manjawek ko. Kalua jo, tanduak taruih. Ha, kecek ang. Ha, kecek ndak tadanga den kecek ang nyo ang kini tu. Ha, ang sangko se tambah tanduak den dek ang ko. Indak itu nyo awak doh, Tek. Ha, Etek pa emosi mah. Tu apo makasuik ang kalua-kalua tanduak tu santa tu? Etek tu ndak setan batanduak doh, Tek. Tapi jubili batino. Oh, yo, nak kurang aja pado aku, yo. Rancak lah, lari den lai. Eh, lah lari ang tu lah, jauah-jauah lah dari siko. Ha, maheboh jo dari siko mah. Ha, den cantiak jakun-jakun ang, beko baru tahu ang manjadi dek nyo gagok ang. Ha, maheboh jo ang di siko. Jadi urang sudah magintang lai. Ih, pambera ma Etek Ija tu, eh? Hah? Kalau lah tasumbat minyak kan? Hah? Berang-berang ajo tadi tu. Ih, diumban deh. Santak ko. Disabuik lo den setan batanduak tu. Lah jaleh den titisan Mak Lampir disabuik juo setan batanduak. Ado pisang Inun di balakang, batang lah tuo nampak den. Cak Inun tabang lah kini kan. Beko kok masak lah ateh batang, beko abih lo di musang tu. Malah diang nunggu. Kalau diang. Inun tabang je lah kini lah kan. Pisang nan di ateh tu nampak di Inun batang lah. Angkut lah. Tabang aja kan. Nah, lah dapek Inun ko ah. Ciku, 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 ciku. Tingginya. Deh, lah panek lo den bajalan dari tadi raso. Nah, tu si Inun lah. Hah? Jauah hal ja tu. Woi, Nun. Woi. Eh, ang Riak. A nan kau baok tu? Bakada baa pulo Inun kecek ang ko. Samulu siko Inun nak kecek lu Inun bakada. A nan kau baok kecek den. Hah? Ndak mangecek kau bakada den doh. A nan kau baok tu? Iko panabang pisang dek ang, pisang den lah tuo dang. Ha, beko kok masak di ateh batang beko kan. Ha, ditandeh lo dek musang tu ndak lo barasaki Inun dek nyo lai tu. Oh, manabang pisang ko. Ang ni di ma tu? Iko di tampek si Yet den santa ko. Ha? Mancaliak topeng monyet? Topeng monyet nan mode-mode iko tu ah. Alah mancaliak topeng monyet lo kecek ko. Dari topek siet, topek siet den santa ko dari topek siet. Ha. Ko kecek lah mancaliak topeng monyet. Yo bana ko talingo ko ni yo. Ha? Ha? Acak pai lah den lai. Muak ati ko lah mancaliak samo si Nun ko. Naiak-naiak tensi den nyo. Batambah panyakik stroke den nyo ko. Caliak ko aneh bana kan. Ha? Alun jadi salasai mangecek nyo lah pai. Barabu-rabu lo tu. Heran inyo neknyo. Dak be sobok, dak be manga. Tu berang-berang jo paja tu. Cak inyo nagiah jo lah pisang ko samo si Ija kan. Inyo banyak jo lah di rumah kan. Inyo dek param dek si Ija tu kan. Kato dulu lah. Nagiah jo lah samo si Ija. Eh, lah liek bana ko ah. Nah, maleh lo den mangakuak lai pidia lai. Nah, lamo bana. Lah talalu liek ko mah. Rancak den namo pisang model ko nyo kan. Lagi kok model iko. Ha, cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap, ekor nyamuk, hop, lalu ditangkap. Oh, ah, oh, eh. Ih, ih. Ah, tu si Ija tu, ah. Ih, Ija. Kalau tibo lo paja nasi nyo lamah. Ja, hai, hai. Ado ko bo tu? Ndak pakai oto ino ka siko doh, Ja. Ma bisa oto masuak ka siko, jalan ketek model tu dek ko. Ndak katamu oto dek ko doh. Anak ka bao kecek den, ndak pakai oto ko siko kecek den doh. Anak ka bao. Oh, apo den bao? Wah, ado sudah manabang pisang dek ko, pisang ni lah tuo gitu kan. Ah, pisang ni banyak jo di rumah lai. Rancak den agiah jo lah samo kau yo, Ja, yo. Ah, kau param ajo lah yo. Oh, bao pisang kau. Alah, latak ni lah situ dulu ah. Ha? Ka dicampakan? Jan dicampakan, Ja. Inun kan magiah ko ikhlas nyo mah, Ja. Jan ko campakan pulo. Latakan di situ nyo dek Nun, latakan di situ, dak campakan. Baa tu dek ka den campakan pulo, paguno dek ko mah. Ha? Latakan di situ dulu, latakan di situ. Oh, latakan di siko kecek ko. Iyo ko, Inun latakan siko yo. Mangubak kulik mani ko kiro mah. Baa tu dek ko kubak kulik mani ko ko. Kulik mani den labah dek ko. Ha? Ado labah? Di ma labah, Ja? Ha? Dek ado labah tu ko kubak kulik mani ko. A hubungan kulik mani nyo labah dek ko tu. Kulik mani den labah kecek den. Ndak ado labah doh. Ha? Ko jan mambuek emosi den jo yo. Den tambah cukia talingo ko beko, ha? Ha? Ndak capek masuak sinyal ka dalam talingo ko tu, tek, ha? Muak ati den dari tadi dek nyo. Naiak-naiak emosi den dari tadi. Lah sudah parasaan den ndak lamak dari tadi, ha? Ko mambuek-buek masalah lo model tu. Kandak, pailah pulang ko, pailah pulang ko. Meh heboh jo dari tadi. Di pamberang ko yo, Ja, yo. Ha? Kusie Inun model tu, takuik lo Inun jadi dek nyo, ha. Pailah pulang ko capek, pailah. Mandapek ko akhirat den ko, kanai tampa ko akhirat den ko. Iyo, iyo, pulang Inun lai. Pamberang Ija ko kini mah. Diusie Inun. Ih, jak den bao pisang den pulang baliak ka ma tu dek diusie den. Ndak jadi Inun agiah ko pisang doh. Inun bao pisang Inun baliak. Ko usie Inun. Pailah bao pisang ko tu baliak, paralu dek pisang ko tu doh.